Oruç Reis ve Barbaros Hayrettin Paşa gemileriyle sismik araştırmalara devam eden Derin Deniz'de Fatih gemisiyle başlattığı petrol ve doğalgaz arama çalışmalarına Doğu Akdeniz'de sığ deniz faaliyetlerini de ekleyen Türkiye'nin rezervlerine erişmek amacıyla yaptığı yatırımlar dikkat çekiyor. 3 trilyon metreküp doğalgazın varlığı uluslararası bilimsel çalışmalarda tespit edilmiş ve Türkiye Cumhuriyeti'ni ayağa kaldıracak nitelikte bir doğalgazın var olduğunu bilim adamları olarak tespit etmiş bulunmaktayız. İskenderun Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ergül Yaşar, Türkiye'nin doğalgaz arz güvenliğinde söz sahibi olan bir ülke konumuna geldiğini söyledi. Türkiye Cumhuriyeti de bu konuda son zamanlarda bir farkındalık oluşturarak yeni bir milli petrol politikası oluşturdu. Bir bilim akademisyen olarak da bu yapılan çalışmalardan gayet mutluyum. Yaşar, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de kendi haklarını global güçlere bırakacak durumda olmayan bir ülke konumunda olduğunu belirterek çok şükür kendi başımıza durabilecek ve yetebilecek bir durumdayız. Bölgesel güç olmaya devam ediyoruz ifadesini kullandı. Yani devletimizin bu konudaki sıçrama yapması, Türkiye'yi ayağa kaldırabilmesi için milli petrol politikası ve milli enerji politikası çok şükür uygulanmaya başlandı. Doğu Akdeniz'de 12 ülkenin savaş gemisinin hazır beklediğine işaret eden Yaşar şöyle devam etti. Bu sondaj çalışmalarının sebebi ne? Tamamen orada bir gerilim oluşturmak. Yani anlaşma yapılmadan kendi arazinizde çalışamazsınız. Kendi sınırlarınız içerisinde çalışamaz. Çünkü orada hem KKTC'nin hakkı var hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin hakkı var. Bize danışılmadan, bize sorulmadan, bizimle anlaşma yapılmadan bu bölgelerde petrol ve doğalgazın aranması yanlış.